Chini sing phai sok pai jak Khumulwng tai chini DTA DC area ni kaisa inauguration chini bobagara phainai chini notice ni सबसे water fountain kotor eba Tripura bo seng serjaka Khumulwng parwa mo inauguration sing nainyabai bobagara no naisingi tongo phadi hingai habuni leni goljak samurago hingke terik sing phai tongo naini len hari Asinglajak sengga jaga wa chini bobagara no tini inauguration khnaimoi o jaga no phana sangjaknai bobagara no naisingmang chungbo lelajagai Tripura ni सबसे kotor hanungan ke ba water fountain hingke jeng thangai nelimen arobo lukorok bodol asung lajak naisinglajak inauguration sing yako ba start bong yako hingke bobagara no naisinglai jeng haino hai taisa kifilei thanglai firuk Nasinglai bobagara phai sokpai raikya bobagara ni kok khana bagai ang bini kok samrong no asek recording khailia jeng camera off khai bini kok khana laikya kaham keno bini kok khana bagai sinje thangma bangba jeng jotono ta amo bini kok khana mani pore jeng taisa inauguration panda o jeng gerejak fika nailena ni borok kabangma apurgo sokpai piruka nainai dinaro tabuke water fountain kotor chini Khumulwng o jeng gerejak mani Asa naimani yagolo jangki pili phaike bui phai sini phat phaiana phanai bui khe nailai tongo kabangma borok nainai phaidi norok bo naina musungi tongkangke terik development tongo sini DTADC area sini tribal area bo